manataq mikunanpaqpas tarinchu. Hina chaywanmi tintanchik Diosta. Gracias Dios. Tarpuptiki mana tarpuptikipas chunka solellawanpas mercadomanta rantiykuspa allin papata mikuchkanchik, frutachatapas mikuchkanchik, mana yunkayuq kachkas plátanollatapas ismu ismullantapas rantichkanchik. Kay Perú llaqtanchikpi barato platanokunapas montonninmi kakuchkan. A ver, yachanaykipaq riray Bolivia. Hay que preguntar a los juliaquinos. En Bolivia 3 platanitos montón 3 dólares. Ceviche, kaynachilla platocha, no saben hacer ceviche. Primero cocinan pescado, luego igualito sopa de chuno preparan. Ceviche, ¿de qué es? Ayran ceviche. ¿Cuánto cuesta? 10 dólares. Kutiramuspa tumbispi mikuykuna 10 soleswan yukayuqta, kamutiyuqta kaychika azafatepi. Y mana huk lawman lluqsispa kaynaña cuestakun, pero huk lawpiqa papacito, huk kilo habas peladito, 3 dólares. Haykataq cada dólar? 3 soles ya kaptin 9 soles un kilo. Hina kay llaqtanchikpi papacito regalado kakuchkan papapas, naranjapas, montonninpi. Abundancia. Mercado kaqpas ismunayaptin, yanayamuptinqa basuramanña chuqachkan. Mana huk lawkunapiqa. Chaymi paisnikiman lluqsiruspaqa fronterallataña qawamuchkanki, banderata qawamuspapas waqakunki, pasaramuspa ichaqa kusikunki. Porque trato también no es igual, son racistas la gente. No te reciben así nomás. Chaymi peruano niptiykiqa peor. Argentino, boliviano, colombiano nispalla huk law país puriwaq. Pero qunqayta pasaportekita qawaruspaqa alto que qunqaykita qipaman churarun. Grave. Hinaptin mana ñuqanchik kuyanchikchu llaqtanchikta. Wak alto urqukunata campesino chaypi kakuchkan yaku gratis. Waknaña yarqa yaku lluqsikamuchkan, yanawikullaña, patullaña nadiyakuchkan chaypi ñuqanchik musyakunchikpas. Hinaspa Limata pasan Canto Grande, Villa Salvador, Barranco, Pamplona Alta, Rinconada, Japón. Hinaspa Pamplonamantaraq kay chikan galonerakunapi wawan qipikusqa rantipakuynin uqllakusqa warmichakunapas altoman waknaña china qaqa harina urquta lluqachkan suday suday. Llaqtanpiñataq chakran dejasqa, wasin dejasqa, ichupas gratis, pampapas gratis. Hinaptin, perdóname, mana umayuq kay. Hina warmikuna maskachkan vaso de lechillata. Uyari. Puntata warmikuna, campesina warmi, puchkawan, kawpuwan puriq, o mediaschata tejisti, kunan pitaq puchkan, pitaq kawpun. Madres solteras, cuando su hijo ya es 8 años, 9 años ya no va a recibir leche, afrecho. Correteanki huk fabricaypiña. Kimsa tawamanta, claro, sakunpi chaskinki, chayllaman costumbrarachimanchik. Chay tayta Fujimori. De vaso de lechillamanta, chay puñunakuy chismosyaypi, peleaypi, piñanakuypi, qusanmanta riman, enamoranmanta riman, mamanmanta riman, taytanmanta riman, chaypi akuqnin akuchkan, peleaqnin peleachkan, rimaqnin rimachkan, hinaspa parrillata, truchata, llapa ima ruray, tusuy, Santiago, Navidad, representana, vaso de lechimanta moqo tiyachkani kaypi. Mismos demonios. Hinaptin cierto, chay presidentayki alcaldewan peoñas parlaron, vaso de lechemanta lluqsimunqa, trabajillos juntosmanta, juntosmanta lluqsimunqa actividad. Y chaymanta 65 manta lluqsimunqa machuchakunapas winku bastonninpas winku tiyas muqu tiyachkan chay chay baile. Cristomanta rimaptiykiqa rimanchu. Piñakun. Kukachata quwaptiykiqa chaskiykiman nispa. Hinaptin kaypi qillqa nichkan. Alto urqupi yachanki. Wañapa yachanan, wiñananpi, ullukupa wiñananpi, maswapa wiñananpi, makapa wiñananpi yachanki. Chaypim bendecisqayki. Paqutam rantinki, paqupam sutin alpaca. Alpacatam rantinki. Chunkallapas kanqa china. Cada watam uña paqu wintinqa corrikachanqa. Millwan cuestan, aychan cuestan kunan tarirunku llama aycha, paqu aycha. Vitamina sin colesterol. No tiene igual que carnero, igual que la vaca. Mejor carne. En el campesino, alto urqukunapi uchpayachkan. Yarqay mana tonas tiempom tuyayna karayuq qilluy chulluyuq. Manañam agasniypas kanñachu. Uraykullaway, imapaq orasayki, ripunaykipaqchu infiernopaqchu, niña predicadorpas. Por falta de alimento. Arroz yaku manam alimentochu. Tallarin, wawankunapas costumbraron, tallarinkun atún, tallarinkun pollo, tallarinkun arroz, hawanman plátano saqtasqa. Imam chaypa sutin? Arroz a la, arroz a la, ah, arroz a la cojuda, perdóname la palabra. Vanidades. Ni allintachu alimentan. Pero altopi vaca wanua, oveja wanua, llama wanua, tarpukuykunchik papata, allinta abonaykunchik, mana insecticidallawan, mana venenollawan, papa nativa. Huancayo tukuy Comaspi tarpuchkanku ulluku, puro abono. Ulluku claro, waskawan qipina hina, pero venenado. Kay alturanchikkunapi ñuqa urqukunata apachitata pasaspa qawani, ay, kaypi tarpukuruyman, waña, chullu blancopa. Wak quinua, alto wayqu rinakunapi tarpukuykuyman, papa wayru, tarpukuykuyman, ritipa sisan, yuraq yuka, hay peruanita, iskay kimsa casita, mas hanaynin piricholi, diario frituralla mikunaypaq. Kunan wichi wichichallapi kuchin puntisqan sayaylla chakrayuq. Chiqnikuqkuna allinpi llamkaqtaqa. Hinaspa ñakarichkanki. Hinaspa ninki, Tayta Diosta tentanki. Urakullay hermano, pastor, mañakamuwanki. Mikunaypaqpas tarinichu, paqarinpaq imata Huk kilocharayña kachkan papay, qawaykuptiy ismurusqa bolsa churaruptiy. Pero llaqtaqa bendecido, papá. Mana llaqtanchikkuma faltanchu. Yunkaman rinki. Tukuy waka Palma Pampa, Pichihuica, Santa Rosa, Maquite, San Agustín, Chirumpiari, Palestina Alta, Baja, Nuevo Tawantinsuyu, Urayninman, Vista Alegre Alta, Baja, Miraflores. Kanchu allin plátano? Kanchu allin naranja? Kanchu ni cafepas? Líquido kukachalan, kaychalan, Virgen María plantuchakusqan chaywan kawsaniku hermanolláy. Pipas platanota aparamusunki hinaptinqa warmanpas manaraq mikuykuchkaptiyki suwarupasunki. Mallinikupas. Qué penqay. Imatapas tarpukuy, pero wakpiqa tarpuyman. Naranja, limón, limón real, hatunkunata. Imataña mana huerto idintachik rurayman. Kunanqa maskan favor, allin qullqicha qullata, qillullata, verdellata maskan. Hinaspa hasta suwakuymanpas chayan. Qhari hinaq tarpuntaqchu yunkanpipas. Qilla suwa. Radikaqay qillqaqa, qillqasqa. Benditom kanki. Montañapi kaspa, ciudadpi kaspa, maypi kaspa, entonces allinta comodakuspa Limamanpas riy. Kachunña wasinkipi siquiera fábrica de chupete, siquiera gelatinas, algo, para que tú sustentas. Con ñawsa utuluina, aqu allpata rantirus chaypi, plastikawan, imakunawan taparun, estirawan taparun, hinaptinqa estiray todo ruparun, estirakurun kikinpas. Ah, chaymi peruano runa wakcha kanchik. Pobre kanki. Chay ciudadman yaykumuy, gloria a Dios. Allpachata taytanchik quykurusunki. Allin sitiopi rantiruy, con visión. Kaypi runa kanchu, kaypi trabajo kanchu, construcción kanchu. Imata churanki? Kicharuy ferretería. Dios mío, fierroqa kilonpi kaynallapas rantikunapaq. Nunca tukunchu, nunca pasanchu. Librería. Manam pasanchu cuadernopa moda, ni fierropa moda. Bendición papanchik. Cómodochapa rantikuy. Ah, entonces allinmi, Tayta Dios simin nin, yachanki ciudadpi, bendecisqam kanki, campopi, bendecisqam kanki. Si alto urqu niqpi.